Сосногорск районын велӧдісны корсьны вошӧм йӧзӧс. Став тайӧ тӧдӧмъяс ковмасны мездысьяслы, кор лоас збыль неминуча. Ухтаӧ ветліс и миян снимайтан котыр. Муніс гортсьыс, эз висьтав, кытчӧ. Тайӧ вермас лоны кага, коді дӧзмис бать-мам вылӧ, либӧ пӧч, коді муніс вӧрӧ вотчыны. Некутшӧм юӧр сэсся абу, мортыскӧд некыдзи йитчыны оз артмы. Та дырйи колӧ ставсӧ ӧдйӧ вӧчны да кужӧмӧн котыртны корсьысьӧмсӧ. Все те обучения, которые проводятся, Татшӧм велӧдчӧм зэв тӧдчана миян зільысьяслы, ӧд некор он тӧд, кодӧс да кӧні ковмас мездыны. Тшӧкыда буретш миянлы ковмӧ сетны мортыслы медводдза отсӧг, а бӧрас нин нуны сійӧс медикъяслӧн машинаӧдз. Легенда серти вошис вуграсьысь. Волонтёръяс вуджисны юсӧ катерӧн, а сэсся босьтчисны корсьны чери кыйысьӧс вӧрысь да берег дорсьыс. И некымын минут мысти сійӧ сюрис, но мужичӧй дойдӧма коксӧ. Колӧ кужӧмӧн сійӧс гартны, кыскыны мортсӧ пыжӧдз да вуджӧдны да сетны тэрыб отсӧг сетан службаын зільысьяслы. Всё хорошо? Вот так нашли? Да. Да, валялся. Отряд водзын сувтӧдӧны выль мог. 14 арӧса нывка пинясис бать-мамыскӧд. Пышйис гортсьыс. Волонтёръяс босьтчисны корсьны сійӧс эновтӧм стрӧйбаясысь. Мы смотрим район. Ми индам корсьысян районсӧ, юклам сійӧс, а сэсся ичӧтик группаясӧн кытшлалам ставсӧ. Видзӧдалам быд гуран, ӧд тайӧ ичӧт кага, вермис кытчӧкӧ усьны. Нывкаяс аддзисны, дерт, тайӧ сӧмын велӧдчӧм, но вошӧм йӧз зілисны бура дзебсьыны. Та вӧсна волонтёръяс петкӧдлісны ассьыныс став кужӧмсямсӧ.